שטעל מיר אז די סדר פון וירא אליו השם, אברהם אבינו איז ארום געגאנגען, אברהם אבינו איז ארום געגאנגען צו מפרסם זיין די אמונה פונעם אייבערשטן, און דאס איז די גרעסטע מצוה היינט, עס איז די גרעסטע מצוה היינט צו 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 רעדן אמונה און spread ן אמונה, אזוי ווי אברהם אבינו איז אריינגעקומען אברהם אבינו זאך מיט אים איז אברהם אבינו געטון, יעדער פאר זיך, פאר די משפחה, פאר די ארומיגע, ווייל מענטשן גייען אדורך זייער זייער אסאך דאגות, זייער אסאך אסאך pain, און מען רעדט אזא קליינע אמונה, א מענטש האט מען אים געראטעוועט, כ'בין אריינגעגאנגען נעכטן דאווענען מעריב, קומט צו מיר צו א איד כ'קען אים נישט, זעט אויס ווי א איד פון זעכציג זיבעציג יאר, שוין א ווייסע בארד, און ער פרעגט מיך דו ביסט מענדל ווייס? פרעגט ער מיך, זאג איך אים יא, פון ווי קענט איר מיך? זאגט ער מיך כ'האב געזען פון דיך, כ'וועל דיר זאגן דעם אמת, זאגט ער, כ'האב חתונה געמאכט, כ'מאך יעצט חתונה צוויי קינדער, כ'האב חתונה געמאכט א טאכטער, כ'מאך יעצט חתונה א זון, כ'האב צוויי קינדער אינדערהיים, כ'האב חתונה, און כ'האב נאך געדארפט יעצט נעמען א נייע קאר אויכעט, איז גענוג די שטיצע זיך, כ'האב דאגות, ווי נעם איך אזויפיל געלט, און כ'נעם יעצט א נייע קאר, און אזוי ווי איך טראכט קומט אריין א ווידיאו, איך זעה א ווידיאו מענדל ווייס, ער זאגט מיר אויף א נאך, ער דערמאנט מיך א נאך זאגט א נאמען למיילעך, דער למיילעך טייטשט, הנה נמלטו לכם מלחם מן השמים, דער אייבערשטער געבט פרנסה בריווח, און ער וויסט רבי מיילעך דער אייבערשטער געבט פרנסה מיט דעם וואס מען זארגט זיך, מיט דעם האלט מען אפ די שפע, יצא המלאכתי, מיט דעם אז אז מען זאל זיך נישט זארגן, די שפע געבט דער אייבערשטער. איך האב געמוטיגט מחזק געווען, א פרנסה פון אייבערשטן דארף זיך נישט זארגן, און אזוי ווי איך עפן, כ'האב געזאלט טאקע נאכגיין די נאכט, אבער עפענען דעם נועם אלימלך האט זיך געעפנט טאקע די שטיקל, און מיר איז געווען א מורא'דיגע מורא'דיגע חיזוק, אז פרנסה געבט טאקע דער אייבערשטער און מענטש דארף זיך נישט זארגן. okay, זאגט ער איך מאך car service, car service קומט אריין נארמאל אדער local trips אדער א שיינע income איז א קומט אריין long distance trip, קומט אים אריין א call איינער דארף א driver פאר א וואך צייט, דרינגט מיך אפ פאר א וואך צייט איך זאל אים drive ן, כ'האב אזא זאך קיינמאל נישט געהאט, זייער א זעלטענע זאך, האב איך געמאכט אין א וואך וואס איך מאך נארמאל אין א חודש, אין אפאר טעג האב איך געמאכט נארמאל אין א חודש, האב איך געזען בחוש אז מ'איז, כ'האב מיך געהערט די ווידיאו, כ'האב מיך מחזק געווען דערמיט, כ'האב געזען די נארמאלע מעשה, ס'איז מיר אריין א, ס'איז מיר געווארן influence מיט א מחשבה אז מ'דארף זיך נישט זארגן דער אייבערשטער געבט פרנסה, אזוי ווי כ'האב געהאט די מחשבה, וואס טוט דער שטן אבער מיט אונז, דער שטן זארגט זיך, דער שטן זאגט זיך, זארגט זיך אבער אלץ אונז זאל מען זיך. ביי דעם רבי מאיר שעכט האט ארויסגעגעבן א קונטרס פסוקי בטחון, ליקוטים, אלע פסוקים פון בטחון, ס'איז א סגולה צו זאגן, ס'איז א סגולה צו קוקן, זייער א שיינע זאך, שרייבט ער אין די הקדמה, ס'איז דא א פסוק, איינע פון די פסוקים פון בטחון, איינער תנך שטייט, בטח בהשם אף אתה, בטח בהשם אף אתה, דו זאלסט דיך אויך האבן בטחון אין אייבערשטן, דאס הייסט דאס הייסט אפילו דו, איז יעקב מאיר מזל געברענגט פון מפרשים, מ'קען עס נאכקוקן, צו ער, כ'האב נישט פארשטאנען פונקטליך, ער ברענגט א שטיקל פון מפרשים, ער זאגט עס אליינס מיין איך. הייסט א פאר די בעל דבר טוט אלעס אויף די וועלט צו convince ן א מענטש דו קענסט דיך נישט פארלאזן אויף אים, דו האסט צופיל געזינדיגט אדער דו האסט נישט קיין עכטע בטחון דו פאפסט דיך, so די בעל דבר וועט אלץ טון אויף די וועלט מיט א פרומע לבוש אז דו קענסט דיך נישט פארלאזן אויף אים אין דיין situation, פארדעם זאגט מען בטח בשם אף אתה יעדער איד זאל וויסן אז דער רבונו של עולם איז דא פאר אים און ער האט זיך אויף וואס צו פארלאזן, און מען דארף טאקע לערנען די סדרות און לערנען די די ספרים שער הבטחון חובת הלבבות די אלע ספרים זענען אמונה זיך אריינבאקן אז ס'קומט צו א דאגה זאל מען וויסן אונז האבן נישט אונז האבן נישט אויף וואס צו דאגה'ן אונז האבן א גרויסן באשעפער.